Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты 2014 азӕй нырмӕ кусы Ирайнаг культурон центр. Йӕ бындуры ма гом ӕрцыдысты персайнаг ӕвзаджы курсытӕ. Ӕрӕджы ацы курсыты фӕрцы студенттӕн фӕзынди фадат Иранмӕ стажировкӕ кӕнынмӕ ацӕуын. Цавӕр зонындзинӕдтӕ дзы райстой ахуырдзаутӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хъараты Агундӕ ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историкон факультеты. Ныртӕккӕ ис магистратурӕйы дыккӕгӕм курсы востоковеденийы хайады. Йӕхӕдӕг фӕци экономикӕ ӕмӕ разамынды факультет, фӕлӕ уӕлдӕр ахуырад куы взӕрста, уӕд сцымыдис ацы дӕсныйадмӕ. Уыимӕ ма йӕ бафӕндыди бацӕуын персайнаг ӕвзаджы курсытӕм дӕр. Увидела в интернете. Магистратурӕйы куы ахуыр кодтон, уӕд интернеты тыгъдады федтон хъусынгӕнинаг ацы курсыты тыххӕй. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сӕм бацыдтӕн. Раздӕр мын тынг зын уыди, фӕлӕ сӕм фӕстӕдӕр хуыздӕр фӕцалх дӕн. Уый фӕстӕ та мӕ арвыстой Иранмӕ стажировкӕмӕ, цӕмӕй персайнаг ӕвзаг хуыздӕр базонон, уый тыххӕй. Ацы персайнаг ӕвзаджы курсытӕ байгом сты ирайнаг культурӕйы центры бындурыл 2014 азы. Кусын райдыдта Ираны минӕвар Уӕрӕсейы Мехди Санаийы хъӕппӕрисӕй. Ныридӕгӕн Иранмӕ иумӕ дыууӕ ахуырдзауы ӕрвыст не рцыдысты, уыдоны ӕмрӕнхъ ис Хъараты Агундӕ дӕр. Уый ӕрӕджы ссыди, персайнаг мадӕлон ӕвзаг кӕмӕн у, уыдоны бӕстӕйӕ. Ныр та ахӕм фадат фӕзынд Мӕхъиты Виталийӕн дӕр. Уый хъуамӕ мартъийы мӕй ацӕуа Иранмӕ. Персайнаг истори ӕмӕ ӕнӕуи ираноязычный адӕмыхӕттыты истори мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ кӕд историмӕ бацыдтӕ, уӕд хъуамӕ ну, се взаг дӕр зонай, цӕмӕн источниктимӕ дӕр зонай архайын ӕмӕ нӕуи дӕхицӕн дӕр хъуамӕ зонай, кӕд ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы. Мӕхъиты Виталийӕн ацы цымыдисаг ӕвзаг раздӕр зын уыди ахуыр кӕнын, фӕлӕ йын ацы хъуыддаджы стыр ӕххуыс фӕци йӕ ахуыргӕнӕг. Ӕгайты Руслан ныр къорд азы дӕргъы кусы ацы ирайнаг культурон центры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ахӕм стажировкӕтӕ пайда сты студенттӕн. На историкон факультеты мидӕг цалдӕр направленийы ис: востоковедение, история, Мир мах нӕ студенттӕ чи сты, мӕнӕ востоковедение кӕй ахуыр кӕнынц, сӕ сӕйраг ӕвзаг персайнаг кӕмӕн у, уыдоны мах алыхатт ӕрвитӕм Иранмӕ. Сӕрӕндӕр чи у курсыты мидӕг ӕмӕ хуыздӕр чи ахуыр кӕны персайнаг ӕвзаг, мах уый ӕрвитӕм фӕсарӕнтӕм именно Иранмӕ. Йӕ ӕвзаджы зонындзинӕдтӕ куыд фӕсарӕндӕр уой, сӕ афтӕ уадз ӕмӕ фӕсивӕд бӕстӕтӕ феной. Уӕддӕр махӕн дӕр хӕстӕджытӕ ййафынц Иран ӕмӕ афтӕ куы базоной, сӕ культурӕ куыд у, се гъдау куыд у. Ныртӕккӕ историон факультеты ис цалдӕр хайады. Уыцы хайӕдты студенттӕн сӕ кӕцыдӕр хай цӕуы ацы центры курсытӕм. Стажировкӕ кӕнынмӕ чи ацӕуы, уыдон та райсынц бирӕ ног зонындзинӕдтӕ, ӕвзаг хуыздӕр базонынц. Уыимӕ ма ӕнгомдӕр базонгӕ вӕййынц Ираны культурӕимӕ. Абон ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон студенттӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ис фадат бацӕуын ацы курсытӕм. Кусынц къуыри дыууӕ хатты, сты лӕвар. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.